Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā, haere mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te mahana ʻāpī nei, te mea tei ʻō nei ia tātou i te fare ʻoire nō Pīraʻe nei, i roto i te parau nō te ʻiritiraʻa i te toto, tei mua atoʻa ia tō tātou tāvini i te tahi atoʻa metua tāne, tei haere atoʻa mai i teie poʻipoʻi nei, nō te hōroʻaraʻa i tōna toto, e tā tātou e ui ra iāna i tōna iʻoa, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻo Aunoa Harris tōʻu iʻoa, mea pinepine hoʻi au i te haere mai i ʻō nei i te hōroʻaraʻa te toto i te matahiti i maʻiri aʻe nei, i te ʻāvaʻe ʻātopa aʻe nei, vae ʻo tae atoʻa mai ʻo. E aha te tahi tumu mātāmua roa nō ʻoe i manaʻo ai e hōroʻa atoʻa i tō ʻoe toto? E i teie hoʻi e, nō te mea tā tātou fare maʻi mea pinepine e te ravaʻi i te toto, nō te reira hoʻi e te mau hōroʻaraʻa toto tā tātou e faʻatupuhia ai. Tē tiʻaturi nei ʻoe e nehenehe atoʻa tō ʻoe toto e faʻaora atoʻa i te tahi taʻata? ʻAore ānei. E rā te mau tamariʻi atoʻa, tā ʻoe mau tamariʻi e haere atoʻa mai rātou e hōroʻa atoʻa i tō rātou toto? ʻAita tā tāua mau tamariʻi i ʻō nei i teie mau mahana, tei Farāni tā rātou haʻapiʻiraʻa. E aha ia te tahi poroʻiraʻa nā ʻoe i tō tātou huiraʻatira e faʻaroʻo mai ra ia tāua i teie taime? Haere mai, haere mai, tauturu, mea pinepine hoʻi, e hinaʻarohia te toto, ʻua ʻite ʻoe i te nūnaʻa māʻohi, mea au nā rātou i tauturu i te taʻata. Te reira hoʻi tō tātou huru. Te reira tāʻu poroʻiraʻa. ʻOia, te reira hoʻi tāʻu poroʻiraʻa. ʻOia. Māuruuru maitaʻi pāpā. ʻIa ora na. Terā, haere mai faʻaroʻo mai ra ia tātou i te tahi mau manaʻo nō roto mai te metua tāne ʻo tei haere atoʻa mai i teie poʻipoʻi nei nō te hōroʻaraʻa i tōna toto, nō te tautururaʻa hoʻi i teie faʻanahoraʻa, nō te mea tē ʻere nei i te parau nō te toto i roto i tā tātou fare maʻi. Terā, teie taime faʻaroʻo atoʻa mai tātou i te tahi mau manaʻo nō roto mai i te tahi metua vahine, Florence tōna iʻoa, tā tātou e ui atoʻa ra te tahi mau manaʻo iāna. Florence, e aha te tahi tumu mātāmua roa ʻoe i haere mai i teie poʻipoʻi nō te hōroʻaraʻa i tō ʻoe toto? Te piʻiraʻa ia teie tā mātou tāvana ʻoire, ia mātou te mau feiā rauti, rave ʻohipa i te fare ʻoire nei. Te reira te tumu mātāmua. Teie rā, teie poʻipoʻi, nā te hōʻē metua tāne, hōʻē taureʻareʻa tāʻu i ʻite teie poʻipoʻi, nāna i faʻahaʻamanaʻo mai iāʻu, i tae mai ai vau i teie hora. Te tahi atoʻa uiraʻa ia ʻoe, Māmā Florence. E aha te mau tītauraʻa ia ʻoutou, ʻia tae mai ʻoutou i ʻō nei, e aha tē anihia mai ia ʻoutou? E rau te mau uiraʻa i tītauhia mātou i pāhono, nō te pae ea, nō te pae tō mātou oraraʻa, oraraʻa vahine, oraraʻa tāne, e rave ānei, pupuhi ānei mātou te mau taoʻa e ʻore e pātoʻihia, nō te reira pae, e ʻua haere ānei mātou te tahi mau fenua, e tupuhia te tahi mau maʻi fifi. Te reira te mau rahiraʻa o te uiraʻa, e haʻamanaʻohia mātou, hinaʻaro ānei mātou, tē vai ra e tītauhia mātou i tārima, mai te peu fāriʻi mātou i te tahi mau uiraʻa tā rātou e hōroʻa mai mātou. ʻUa fāriʻi vau. Te auraʻa nō ʻoe, mea faufaʻa te parau nō te hōroʻaraʻa i te toto? E, nā roto tō metua tāne, ʻōna te taʻata, te hōhoʻa o te taʻata i hōroʻa mai iāʻu, ia mātou, mau 18 mātou, e mātaro mātou i te hōroʻa tō mātou toto. Māuruuru. Te auraʻa, mea pinepine ʻoutou te haere mai i ʻō nei nō te hōroʻaraʻa i tō ʻoutou toto? I te fare ʻoire nei, i te fare maʻi atoʻa, e tītau atoʻahia mātou, e ʻāfaʻihia mai te tahi mau tāniuniu, e nehenehe, ʻua tāne mātou, e nehenehe mātou porohia mai, e pauroa te piti o te ʻāvaʻe. E aha ia te tahi poroʻiraʻa nā ʻoe i tō tātou huiraʻatira e faʻaroʻo mai ra? E reo tāparu, e reo piʻi, e reo here, haere mai, haere mai, e hōroʻa tō tātou toto, i au e faʻaitoito atoʻa te reira ia tātou nō tō tātou oraraʻa, ʻia maitaʻi tō tātou oraraʻa, tā tātou mau peu e tiʻa ia. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru ia ʻoe. Terā, haere mai faʻaroʻo mai ra tātou te mau manaʻo nō roto mai ia Māmā Florence, ʻoia atoʻa i ʻāmui mai i teie poʻipoʻi, i roto i te parau nō te hōroʻaraʻa i te toto. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.